Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче Раҫҫей Правительстви пенси тытӑмӗн аталанӑвӗн стратегине йышӑнчӗ. Унта 2030-мӗш ҫулчченхи тапхӑра палӑртса хунӑ. Ҫавна май пенсие шутласси те, тӳлевсем те улшӑнаҫҫӗ. Стратегин пӗрремӗш тапхӑрӗ мӗнле пурнӑҫланнине пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Вӑтам пенси пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен икӗ-виҫӗ хут пысӑкрах пулмалла. Стратегин тӗп тӗллевӗ ҫакӑ. Организаци-предприятисемшӗн пенси фондне яракан тӳлев хальхи пекех пулӗ. Улшӑнусем уйрӑм предпринимательсене пырса тивӗҫ. Вӗсене тара илнӗ ҫынсемпе танлаштарӗҫ. Паян вӑхӑт ҫитмесӗр пенсие тухакансенчен 80 проценчӗ ӗҫе ҫӳрет. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем ӗҫлекен предприятисем фонда ыттисем чухлех тӳлеҫҫӗ. Эппин, ҫак пенсионерсене ыттисен шучӗпе тытса тӑраҫҫӗ. Малашне ку ҫитменлӗхе пӗтересшӗн. Сиенлӗ ӗҫ вырӑнӗллӗ предприятисен пенси фондне яракан тӳлевӗ пысӑкрах пулӗ. Ҫакӑ ертӳҫӗсене ӗҫ вырӑнӗсене лайӑхлатма хистемелле. Тата ӗнтӗ стратегинче ҫавӑн пек палӑртнӑ. Енчен те организаци хушма тӳлев тӳлемесӗр ӗҫре, ҫак ӗҫре ӗҫлекен ҫынсене укҫан хушса компенсаци парать пулсассӑн тата ытти ҫӑмӑллӑхсем, гарантисем йӗркелет пулсассӑн хушма взноса тӳлемесӗр те юлма пултарать. Но ун ҫинчен коллективлӑ договорта или уйрӑм договорта, ӗҫ договорӗнче палӑртса хӑвармалла.